no ces tuaj mus ua liaj, tshav kub tshaj plaws li os. Tuaj mus ua liaj na, tuaj mus nyom liaj. Ziag no ces twb lig lig kawg li lawm los tsis tau tuaj mus nyom liaj coj los yuav cog nplej na. Cov liaj no ces yog kuv niam cov, tiam sis muaj pob zeb tshaj plaws li. Daj tau ob peb hnub no es twb tsis tau tag thiab, tseem tshuav ob peb zeg es xyov yuav ua li cas ua tag li os. Tej niag liaj teb no los ua tsawg xyoo los ua li cas nyob qhov qub xwb los nim tsis tau noj li. Khwv tshaj plaws li os, yus lub neej Hmoob ua li cas tsis tau so li luag li os. Khwv tshaj plaws li na, tej pob kws tej nplej los twb yuam siav lawm. Hnub no ces nplej tej twb loj loj lawm. Tias kuv thaij tsis tau zoo los sawv daws lam saib na, vim tias maiv los kuj tsis pom zoo thiab es kuj tsom tsis tau zoo thiab es sawv daws tsis txhob xav li cas, sawv daws lam nrog kuv saib thiab kuv ua tsaug ntau ntau rau nej cov twb yuav caum saib kuv los lawm. Tiam sis ib ntus no ces ua liaj ua teb es twb tsis khoom los saib maiv thiab es nej cov twb ho tuaj caum saib saib kuv lawm los kuv twb tsis tau los caum saib nej thiab es nej tsis txhob xav li cas. Vim hais tias lub sij no ces ua teb kawg twb tsis tau so kiag, twb tsis tau los zaum ib me ntsis saib maiv na es txawm hais tias thaij tsis tau zoo los nej tsis txhob xav li cas thiab. Kuv ua tsaug ntau rau nej txhua txhua tus twb txhawb txhawb nqa kuv los lawm. Es lub sij no ces ua teb kuv twb tsis khoom los saib los caum nej lawm es nej tsis txhob xav li cas thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv yeej yuav rov qab ntsib nej dua, vim hais tias lub sij no ua teb lawm ces nej twb sau sau ntaub sau ntawv tuaj los kuv twb tsis tau khoom los teb rau nej thiab kuv twb tsis khoom los caum rau nej. Yog no ces kuv yuav los thaij qhov video me no rau peb saib, txawm hais tias tsis zoo los thov nej tsis txhob xav li cas thiab na, es lam nrog kuv saib saib os. Thiab yuav vam thiab cia siab hais tias nej yuav los pab saib txhawb nqa rau kuv thiab. Es kuv thov nej sawv daws tsis txhob xav li cas thiab, es yog muaj sij hawm no kuv yuav rov qab los saib caum nej dua, vim hais tias lub sij no ces niaj hnub mus ua liaj xwb, twb tsis khoom los nyob tsev li. Es txawm hais tias tsis zoo los nej tsis txhob xav li cas thiab na. Foom koob hmoov zoo rau nej cov txhua tus nyob rau hauv no, thov kom nej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Mus kom nej tsuas noj qab nyob zoo xwb es tsis txhob muaj mob muaj nkeeg na, thov kom ua neej sib sib hlub mus xwb os. Ua nej tsaug ntau ntau qhov nej pab saib caum kuv thiab os. Tso dawb ntseg ntawd, tus ntawd nthos nkaus tib ntswg. Npawg lawv kev thoob nqaij los. Txhob zuag tias ces neb pw mus lub poj niam cov pas. Lub poob li os. Tig loo sab tod ua los nteem luaj, tig loo sab tod ua los nteem. Coj lawv nyuam pom sawv kiag tab swb zog swb zog. Los yog nkaus nyuam nej nyuam sab. Peb cov poj niam no ua li poj tawm los tiag. Yog koj niam, yog nej mam ua na, tas koj txiv ua na. Loj loj mas. Pom tsev mas nej tsuas hais lus dev no thiaj laib nkaus. Ua cas ua neeg nyob ua li cas yus khwv tag npaum li, ua li cas yus yog Hmoob ua cas yus yuav tsis tau so li Nyab Laj li os lawm. Yog Hmoob ces yeej khwv khwv kawg li, tsis khwv los tsis tau noj, khwv los ua cas yuav tsis tau li os. Sab tshaj plaws li na, muaj pob zeb tshaj plaws li os, tiam sis tsis ua ces tsis tau noj, yus tsis tau ua thiaj tau noj xwb na.